Sống con đi. Au, mưa ống mia mà. Không lên chứ. Tuaj txhom sawv daws, tuaj txhom. Ntxais tau ntawm hoob kiag. Tsuas tsuas tuaj pab. Los li cas? Tsuas tsuas tuaj pab lawm. Tes laij lawm. Nws sib deev hauv no na. Lawv tsuas tsuas tuaj pab. Tuaj pab ntes tub sab no, cov niag tsov tom no na. Tsuas tsuas hais tias nqa hluas tuaj zoj no la. Nqa hluas tuaj. Nqa hluas tuaj. Ob leeg no li. Tsuas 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 huam yij tuaj. Yij ntes. Xuas hluas khi tsov tom los tsuas phuam. Kuv yeej thaij no. Tsuas ntes nqa hluas tuaj, nqa hluas tuaj khi no. Nqa hluas tuaj khi no, ob niag ntsej muag ko. Qhov no nws los qhov twg? Neb ob tug ntsej muag ko ib chim npam tham na. Muab qw los soj. Nqa hluas tuaj haj cas yog. Tsoom nkauj kuv nim tsis paub. Nqa hluas tuaj, npawg Yim, nqa hluas tuaj khi, khi txhob pub khiav na. Npawg Yim, nqa hluas tuaj soj. Khi laib nqa hluas tuaj, thwj kov naim deb hau hev ne. Nqa hluas tuaj, nqa hluas tuaj. Nqa hluas tuaj lawm ha. Pab txiav ib txoj hlua pem tuaj ha. Khiav tsis dim, khiav tuag. Ob niag ntsej muag no nyiag sib deev tas li na. Npaj no ntes tau na, hauv lub hoob no ne. Tho ib qw no mas tham na, tau tau na. Cas pem qhov twg? Ob niag ntsej muag no. Mus hauv na tas li tas li mus li no yog. Npaj no koj tuag li os. Sawv daws tuaj saib, saib kom ze. Txawm khiav yog muab tes kom tau qub rua. Yus poj niam xwb tias yog yus hais li cas nws tsis yeem ces yus xuas kiag xwb. Xuas thiab tsis xuas tau li cas na. Ntes tau hoob no na, cas ntau. Vauv twb tuaj, tuaj ntshe muaj 10 tawm nthi koj mam tuaj wb, ces kuv yeej ntsia ntsoov. Ces thiaj hais kom yog tuaj. Tos tos los nqa hlua tuaj tias, txiav kiag kuv txoj hlua zeb khaub ncaws pem no, khi ob niag ntsej muag dev no kom tag nrho na. Leej twg txiav txoj hlua tuaj ces kuv muab kiag 1 lab rau. Tsov tom lawm. Tus neeg yus hlub tshaj plaws coj no na yog, qhov koj ua phem rau kuv li no yog. Nqa hlua tuaj, nqa hlua tuaj. Siab ntev. Tam sim no tseem cai ib txhov tau. Tsov tom lawm. Nyiag deev poj niam na, poj niam los nyiag deev nws na. Xyov tsawg zaus tsis paub. Paj no ntes tau na. Tshuav ntsej muag tshaj plaws yog. Koj neeg txiv txiaj yog. Cov poj niam Hmoob dab laug tej los nyob tom nkuaj tas ne yog. Ua neeg quav neeg na. Npaj no los tseem koj saib tsis taus kuv thiab yog. Ua pais noj mus dai li. Muab hlua khi ho. Kav tsij khi tsuag tsuag, ntsej muag no tib pliag nws khiav na. Kav tsij muab hlua khi. Khi ob niag ntsej muag dev no tag nrho na. Cas twb tsis khi tau li cas. Hauv hev thwj koj maim li. Kav tsij khi tsuag tsuag, pab yawg khi tsuag. Kav tsij khi tsuag tsuag. Kuv ntau rau nej. Kuv ua kom tuag kiag ntawd. Tsis muaj qhov twg tuaj li cas. Phiv koj nyob no phiv na, phiv na. Mus tau, koj tig thiab os, koj tig thiab, vaub xwb lawm. Vaub xwb tig thiab os, koj niam koj leej hau xav. Es koj hais ua nab huam hais cas? Muab lub koj hu mas. Niam koj koj kuv yaj koj. Los kav xis tsis mob. Ntau kom mob laug kiag. Ntau kiag. Koj tig thiab. Qhov no ho phiv los ho nyob thiab. Tsis pub tawm li na, thov tom lawm na. Nkag kawg tuaj no ces nplog li koj tsis tawm tiam sis muab noj li os. Nkaus kom tuag na, tus na. Kuv hlub koj npaum li cas? Hauv kuv tes koj yog kuv tsuas yog hlub koj xwb tiag. Koj ntsej muag dev koj txij hnub no wb tsis sib tau na. Khaub plig koj. Nws ntsej muag ob niag tsov tom tuag no na. Muab khi kiag. Yog tes tsawg zaus na. Muab khi kiag na. Koj lub pim yog pim dev xwb. Kuv tus tub ua tsis tau koj puas yog? Kuv tau qhov ne nws nkag los. Peb tus kwv tij tuag, es koj dav dab tsi? Koj lub pim yog pim dev xwb na. Kuv cem koj thiab ntaus koj ces kuv tsuas yog hlub, kuv ntshai tsam muaj hnub no na. Ua ib tug neeg no, kuv pom tseeb yuav koj tub na. Yuav los sib hlub na, kuv pom koj na. Hais koj xav, tim yus tus poj niam xwb, yus tus poj niam tsis thab los yeej tsis thab yus tus poj niam li lawm. Tim yus tus poj niam thab lawm lawm. Nkawd yeej sib thab ntev los. Yus muaj txiv lawm lawv thab yus los yus hais tias, au, kuv muaj txiv txhob ua li ko, lawv tsis ua na. Tim yus tus poj niam no lub siab phem na. Nyob twj ywm, siab tiag tiag, siab tiag tiag. Ntes tau los muaj cai nyob tsis lig. Ntes tau los muaj cai nyob tsis lig. Koj ntaus lawv ib ntsis. Yam no ua hu hom nab lawm tuaj xwb no, hu hom nab lawm tuaj. Hu hom nab lawm tuaj. Hu hom nab lawm tuaj. Hu hom nab tuaj. Hu hom nab lawm tuaj nrog koj ua. Ntsej muag koj, ua cas tawb tawg nrooj lawm. Koj ntsej muag koj, koj tseem ua dog dig no, koj tseem tuaj deev hluas no, koj tseem nrog kuv tus kwv niam li os. Koj pig tej pliag. Koj tham hluas nraug li no dim tus tub mus lawm, tus yuav koj ces ntshe yog cov ntim pas thiab os. Tus ces phim koj lawv thiaj yuav na. Qhov koj yog nqa kuv xov tooj tuaj, koj nqa kom kuv txhob tuaj thaij os. Ib tug poj niam no, koj ntev los lawm. Ntsej muag khaub pig yuav lawm. Tab sis mas tsam koj hlub koj, Xav hais tias hnub twg ntes tau koj mam hais koj nyob. Muab kiag thab nplooj no khi kiag ntej los. Khi kiag. Tej no ib yam luag khi. Tsis, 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 tsis.